Rimchaksotai sakantikon ia angni gitalgipa video-na, dakeming na·song ia video nikatenga. Iakon dike rasin ine mingani ripengrang. Ia dike rasinara maina gamchatana, da·ode ian jegal wakwake sagiparangna gamchata, jekon kene sagiparang, jean mite rim·e saengachim aro chisat wakwake saengachim dakgiparangna namen gamchatamo ia dike rasin ine mingaikon. Ia bijakko nikatenga na·song, ian ro·sik ro·sik daka, ian am·pang bijak dakangaia aro uan ja·tade exact uan an·chingni rasin cha·gipa jekai ua bajarango palgipa rasinming apsanaiamo, gitchaka bimangba uan maiba ja·ta gimikan apsanaia. Uan rasinan rasin donaibo kale gonsa dingtangaia. Dakeming ia maibachin ia dikichin mai dakna gita man·ana. Buringni je matburingkoba an·tangni sasonni ning·o dona man·a ba mikmalatna man·a inemingba aganamo ia dike rasinchide. Namen gamchataiba, saniba nokrango anga nikenga iako, mitamde pul dake ge·akon. Oe beben iaba pul daka dakbebeaia. Darangba ma·de ma·sijoamo indiba iakode dike rasin mingani ripengrang, na·songba man·ode ge·e donbo, walo salo nangarangona ide gamchatbea. Aba iako ma·sijachimo. Indiba skango angni ambi atchu dakgiparangsa agane donangako angaba ma·sirikpaa aro uirikpaa. Iarangde namen gamchata. Na·song man·ode an·tangtang noktangtangon ge·e donbo. Iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mairongpile mitela.